Bismilláhirrahmánirrahím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mongolbar. Aziya mongolbar, Októboror 5 tarík, 2021. Aziyar kissú dec-bidecór hóbor loiyóre onorár sámne así añí onorár bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar Bangladecóttu Rohingyar befare hóbor. Aziyar foóila hóbor óilde Bangladecór forractho montri Dhoktor A K Abdul Momin Siletor ek sóforor moidde zeçé Bárotor torfóttu ek medikel kolejor moidde duiyán embulens diyé, embulensor sabi gosái dito zaiyóre onustánor moidde sombadik ókkol loiyóre sákkat óiye dé eçé Rohingyar befare Borma simantor moidde ze prosar, mod prosar, ostror prosar, iínor befare Bangladec edde Borma simantor moidde sóractho montri loiyóre mocora goríyóre zorurot foille ostro goríbar ordar dibo buli hoiyé. Dhoktor Abdul Momen aró e hotá hoiyé dé ki Rohingya netar hottákandor moidde zará zorito asé, iín beggúnoré kanunor andare ana zai. Ar sóforottu aiyóre zatisonghor odhibeconor moidde zuk diyé dé yíanor kaháni abbiti fúnaito zaiyóre fodánmontri Cek Hasina nizor boyanor moidde e hotá hoiyé dé ki zatisonghor hañsé ba antorjatik komiuniti zará asé, intarnecenal komiunitir hañsé Cek Hasina Rohingya ókkolore ferot donor befare bair decór ze ekkán Bormar uore saf sristi gora, yíanore zari raibólla buli aroz goijjé hoiyé. Fodánmontri Cek Hasina e hotár acá zahér goijjé dé ki bair decór safor dara Rohingya ókkolor zonor entezam óibo. Aró e hotá hoiyé kissú NGO ókkole nizor dánda salu raibólla buli, bebca salu raibólla buli, tará sóori thikai raibólla buli hoiyóre bibinno plan ba ítara bibinno hédmot ókkol goríbar prostab fodánmontirir hañsé de, yáni Rohingya kemp ókkolor moidde bibinno hédmot ókkol anjam dibolla buli. Bangladecór fodánmontri aró e hotá hoiyé dé, ítarare, yáni NGO ókkol zette endilla prostab de, ítarare sórasori Bormat zaiyóre tarálla entezam goró, en hoiyóre juab diyé buli hoiyé. Eçé no, eçé za kissú gorá foré, iín añí nize goijjí. Aró e hotá hoiyé dé, bair decór neta ókkolore Rohingya somosya ziyán sristi goijjé, foida goijjé, yían Bormaye goijjé, yíanor somadán ó Bormar hañsé asé buli hoiyé, yáni yíanor somadán, mosala yíanor hól sirif Bormar átor moidde hoiyé. Aró e hotá hoiyé dé ki Rohingya ókkol tákile kissú manúicor lab ó hoiyóre NGO ókkolor dike icára goijjé. Fodánmontri Cek Hasina hoódde, zeéñtte Rohingya ókkol fotóme aiccé, ítara hoyek mac foijjonto añára nizor thiañ loiyóre solaiyí. Tokriban 40,000 hámela maiyafuain accíl, iínor dhelibari só beggín añára nize goijjí. Yárfore bair dece kissú kissú thiañ foicá diyé. Cek Hasina aró e hotá hoiyé dé, 1992 lóti zará Rohingya aiccé, yáttor moidde 3 lak accíl, yárfore abar kissú giyé, abar zará aiccé 8-9 lak, beggúne miliyóre 11 lak óiye. Aró endilla Bangladecór hañsé 1948 salor Pakistánor kissú córnarti ókkol, rifuji ókkol asé hoiyé, ziínore bair deci ókkole bilkúl fórai félaiyé, ar Pakistáni ókkole yó ítarare wafes no niza, ziín Bangladecór somazor moidde mili giyói buli hoiyé. Fodánmontri Cek Hasinare bacfon halor hotá ókkolore ba din ókkolore yad goríyore e hotár beci afsús goijjé dé ki, fodánmontri sóñço hale Ukiyar moidde giíl, éçe áñti ókkol dekkíl. Fodánmontri Cek Hasina sóñço hale Ukiya giíl dé éçe acefacé beci zoñl ókkol dekkíl, faáror mazkánottú áñçi bála laito hoiyé. Sairó zake bagor ba áñti soillé dé iínor kúñc dahá zailé beci gom laito hoiyé. Ar ehón fottek zagat manúicor matá bade oinno kissú dahá no za, ar zoñl toñl nái, yíanor uore beci afsús goijjé. Aró e hotá hoiyé dé ki, bair decór hañsé Rohingya ókkolor dara Koksbazaror foribec ziyán asé, mahól hóraf ói zargói, taráre toratori nizor decór moidde fathónor entezam goríbolla. Aijja eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.